Alors, je suis Germain de Bizarre Technica. Alors aujourd'hui, je suis chez Montaz à l'Arbois, au magasin, pour vous présenter la nouvelle gamme Rustler. Donc Rustler chez Bizarre, c'est la gamme Freeride, un modèle construction bois titane. C'est un produit avec une spatule et un talon relevé. Donc un ski très joueur mais très perf. Donc la décomposition de ce modèle, vous allez pouvoir avoir un Rustler 11, un Rustler 10 et un Rustler 9. Ça va aller d'une largeur au battant de 114 jusqu'à 92. Donc c'est un produit très joueur, un bon pivot, un modèle iconique chez Blizzard.